Раджы-ма раджы Лезгоры Урсхохӕн йӕ хуссар цы лӕгӕттӕ ӕмӕ хуынкъгӕндтӕ ис, хохрӕбын та цы дыууӕ мӕсыджы уыд, уыцы ран кӕддӕр адӕм ӕрбынӕттон сты. Мӕскуытӕй зӕгъынц иу Хъараты уыд, иннӕ кӕй уыд, уый бӕрӕг нӕу. Хурты хуры бӕсты Кушескайы хохы сынӕгыл абухгӕ ӕрӕфы был ӕрцардысты Бетантӕ, Ӕрсытӕ, Беритӕ, Бетрозтӕ, Бузартӕ, Даситӕ, Дриатӕ, Елетӕ, Хъӕбӕлотӕ, Хъаратӕ, Леуантӕ, Уанетӕ, Тайсаутӕ, Хидиртӕ, Цӕмӕкъатӕ, Цӕрионтӕ ӕмӕ Чыбытӕ. Сӕ хъӕу раст цӕргӕсы ахстоны хуызӕн уыд. Цӕрынӕн дзы амӕлттӕ агуырдтой, бур нӕлфысы кусӕрттагӕй ӕртӕ абоны куывдтӕ кодтой. Лезгойрӕгтӕ хаудысты доны фарсы ӕхсӕнадмӕ. Урухы комы сӕ бынатӕн уыдис ахсджиаг хӕстон ӕмӕ хъахъхъӕнӕн нысан. 1866 аз Лезгоры уыдис фӕндзай аст кӕрты. Ӕрдзон фадӕттӕ адӕмы сабыргай сӕ бынӕттӕй лидзын кодтой, хъӕу куынӕг кодта. Кӕм-иу сыл зӕй рацыд, кӕм-иу миты бын фесты. Кӕддӕры рӕсугъд хъӕуы абон иу цӕрӕг дӕр нал ис. Се ппӕт дӕр быдырмӕ ралыгъдысты. Фӕлӕ фыдӕлты ӕгъдау ӕмӕ намысыл сӕ зӕрдӕтӕ нӕ сивтой, сӕ удты ӕмӕ сӕ зондахасты хуыдӕй баззадысты. Фыдӕлты зӕххыл ӕнусон галуантӕ ӕмӕ дзӕппӕзтыл сӕхи нӕ атигъ кодтой. Иу туг, иу стӕг адӕм кӕрӕдзийӕн ӕцӕгӕлӕттӕ нӕ систы. Алы аз дӕр сӕ зӕрдӕвӕрӕны мӕйы ӕрбамбырд кӕны рагондӕр бардуӕгтӕй иу Никкола. Дыккаг къуырисӕры дзуары бынмӕ ссӕуынц Лезгорӕй рацӕуӕг мыггӕгты минӕвӕрттӕ. Фиццаг авдисӕри ба фӕууй уӕри куфт. Уотӕ мӕнӕ алаурди сувӕллӕнтти изӕд кай, уой ба фӕккӕнунцӕ майи мӕйи фиццаг авдисӕри, уӕри куфт зӕгъгӕ. Дуккаг авдисӕри ба Николай куфт. Ӕмӕхӕн хъӕбӕр устур кувдӕй хунтӕй Бетанхӕссӕг Николай худтонцӕ, Бетанхӕссӕг Никола. Бӕрӕг у, Никкола чырыстон ном кӕй у, уый, фӕлӕ ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы дзуар чырыстон дины фӕзындӕй бирӕ рагондӕр у. Никкола киристон динӕй ӕрбайсгӕ нонӕй, фал ӕ медесин ку райсай бӕрӕгбонӕн, уӕдта киристон динмӕ нечи барӕ даруй, ӕгириддӕр си Николаййӕй нечи ес. Уой туххӕн ӕма киристон дин ку нӕма райстонцӕ Лезгор ӕма Донифарс ӕма Къумбултӕ, уӕддӕр Николайи кувд кодтонцӕ. Ма нуртӕккӕ абони зин зӕгъӕн ӕй ӕнон куд адтӕй. Фал киристон дин ку райстонцӕ ма Донифарс дӕр, Лезгор дӕр, Къумбултӕ дӕр киристӕнттӕ ку ссӕнцӕ, уӕд ӕнон киристон динӕй ӕрбайстонцӕ ма киристон дин Николайи нонибӕл исӕвардтонцӕ. Кӕддӕр, зӕгъынц, уыд ахӕм адӕмыхатт ӕмӕ сӕ тугдзыхтӕ хуыдтой, лӕджы фыд хордтой. Иу ахӕмы Лезгорӕй, Леуантӕй, Бетантӕй ӕмӕ Беритӕй ӕртӕ лӕппуйы фесӕфт. Кӕмӕ сты уацары, уый бӕргӕ зыдтой, фӕлӕ кӕм агургӕ сты, уымӕн сӕ сӕр ницы ахста. Сывӕллӕтты кӕмдӕр ӕхгӕд лӕгӕты дардтой, радыгай акодтой Леуанты, стӕй та Бериты тырыны. Фӕстӕмӕ сӕ иу дӕр нал ӕрбаздӕхт. Бамбӕрста Бетаны фырт, цы хъысмӕт ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый. Мадини мудта ӕхсӕвӕ ба кадӕр дзоруй. Дӕлӕ биччеу уӕлӕмӕ феста. Ма куд фестун, мӕнӕ балачи хъадамати хӕццӕ куд фестун. Ӕз дӕу зӕгъун, ду феста, зӕгъӕ, ма фестадӕй ма ӕхъӕмраматӕ, ӕ къӕхтӕбӕл дӕр къохтӕбӕл ма ӕрхаудтӕнцӕ. Ма дан ба оци челенгай зӕгъӕ рохси хузӕн минкъий рохс, еци рохси не цо, хе уой фӕсте цо. Ма цидӕр къотӕртӕ, ма ин уотӕ зӕгъидӕ, еци къотӕрти буни сбада, нуртӕккӕ фӕдесонтӕ агоргӕ кӕндзӕнцӕ. Ма дӕ агордзӕнцӕ, ма ма фезмӕлӕ, Нӕ дӕ индзӕнцӕ, цидӕр бунти рауай-бауай кӕндзӕнцӕ, фал дӕ нӕ фӕййиндзӕнцӕ, ма мацӕмӕй фӕттӕрсӕ. Ӕцӕгӕйдӕр иу цасдӕры фӕстӕ фӕзындысты барджытӕ, йӕ алфамблӕйтты фӕзылдысты, фӕлӕ йӕ нӕ ардтой, нӕ уыдтой. Цӕстыл куы нӕ фӕхӕст, уӕд дарддӕр афӕндараст сты. Ма бабай куд талингудта бабай ма фӕзиндтӕй, ма амедӕ, ма амедӕн, хемадта бабай рохси фӕсте цо. Ма ӕхсӕвигон хеуотӕ ранӕхстӕр ӕй, ма уӕлӕ хонен уӕллӕй бунати мӕн. Нивондони фӕккӕнунцӕ, ма ин уоми нивгӕрдунцӕ. Ма хеуобӕлти ӕрбахизтӕй, ма ин удта уотӕ зӕгъуй, дӕ хӕдзарӕмӕ ку ниццӕуай, уӕд хӕдзари хестӕртӕн зӕгъдзӕнӕ, алли мӕйемӕ дуккаг авдисӕри мин еу уӕримӕ къесмӕ бӕгӕнийӕй мӕ номердзӕнӕ. Уӕдта ма уотӕ фӕззӕгъиуонцӕ ма мӕнӕ цӕргӕс ку фӕззиннуй бӕрӕгбони, уӕдта ӕнхейӕ зӕгъгӕ Никкола фӕууй. Уымӕ Никколайи фӕлгонц цӕргӕсы барстонцӕ. Уӕдӕй абонмӕ йӕ алы аз дӕр йӕ ном арынц, кувынц ӕм. Николайы бӕрӕгбонмӕ канд Лезгоры нӕ, фӕлӕ ма Доныфарсы цӕрджытӕ дӕр цыдысты. Фӕлӕ иу рӕстӕг зӕгъынц, дыууӕ хъӕуы уӕлмӕрдтыл фӕхыл сты. Дони фарси ма Лезгори астӕу ес уӕлмӕрдтӕ. Мӕнӕ Дӕргъӕвси цӕхуӕн уӕлмӕрдтӕ ес зӕппадзтӕ, зӕгъгӕ, Дигорӕмӕ сӕ уобӕйттӕ хонунцӕ. Ма уобӕйттӕ дӕр си ес. Ес си зӕппадзтӕ дӕр, ес си садуӕн уобӕйттӕ дӕр. Ечи уӕлмӕрдтӕ кай. Е еумӕйаг адтӕй дони фарсӕн, уӕдта Лезгорӕн. Уӕдта ибӕл алкедӕр ӕй ӕхе хонун райдӕдта. Ӕма уой фӕххелӕнцӕ. Ма лезгойрӕгтӕ нӕбал уагътонцӕ уордӕмӕ нигӕнунмӕ дони фарсӕгти. Буцӕу ке кодтонцӕ, уомӕ гӕсгӕ ба сӕ куфтмӕ дӕр нӕбал уагътонцӕ. Ма хеуӕдӕй хеуӕд фехалдӕй хече фӕткӕ, ма дони фарсӕгтӕ нӕбал цудӕнцӕ Николайи куфтмӕ. Кӕддӕр доны фарсӕгтӕ пысылмон дингӕнджытӕ дӕр уыдысты, хъӕуы мӕзджыт сарӕзтой, уыдис сӕм молло дӕр. Уӕрӕсейы нихмӕ ку рацудӕнцӕ Донифарс, уӕд райстонцӕ пусумон дин. Киристон дини бӕрӕггӕнӕн ба адтӕй, мӕнӕ нур чи уӕлмӕрдти кой кодтон. Хе уоми Донифарс ӕма Лезгорени арӕнбӕл адтӕй Сатай уобай. Сата ба лезгойрӕгти федтал. Сатай хонынц Лезгоры фыццаг ӕрцӕрӕджы. Иуӕй-иу таурӕгътӕм гӕсгӕ йӕ фырт Гаго уыд, иннӕ хъусынгӕнинӕгтӕм гӕсгӕ йе фсымӕр. Хицӕн хӕдзӕрттӕ куы кодтой, уӕд ӕй Гаго доны фарс скодта ӕмӕ йӕ алыварс зӕххытӕ бацахста. Сата ба бадес кодта, гъома цӕмӕ бафӕндадтӕй уордӕмӕ рандӕун, ӕма ӕ фӕдбӕл исхизтӕй ечи тегъӕмӕ. Уӕди уӕнгӕ уой уӕнгӕ дӕр некӕд исхизтӕй. Ма ку схизтӕй ма ку ракастӕй ма уӕгъдӕ будуртӕмӕ, уӕд балӕдӕрдтӕй ке фӕссайдта Гаго. Ма уой туххӕй ба ниггегӕй дони фарсӕгтӕмӕ. Ку базӕрондӕй, уӕдта ӕхецӕн искӕнун кодта устур уобай арӕнбӕл, тегъи цъоппӕл. Ку рамардӕй, уӕд ӕй уоми байвардтонцӕ. Уотӕ загъта, мадан ӕносмӕ дӕр, зӕгъгӕ, дони фарсӕгтӕмӕ ку денонцӕ, ӕма, зӕгъгӕ, сӕ къӕндзӕстуг ку донцӕ, уотӕ, зӕгъгӕ. Чырыстон дин куы райстой, уӕд сӕ аргъуанӕн бынат хъуыд. Кӕмӕй скодтаиккой, уый нӕ зыдтой, ӕмӕ Сатайы обау, иннӕ таурӕгътӕм гӕсгӕ Цоппайы обау стырдӕр кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ йӕ уым сарӕзтой. Аци аргъуан рауадӕй, ма цалдӕн пусумон дин райстонцӕ, уӕд ма си саугин адтӕй. Ма хече аргъуани дан кӕддӕр Дигори туххӕй киунугӕ адтӕй, ма бакӕсун неке бон адтӕй. Аргъуани ба дан куста гурджаг саугин. Ӕма и райста, зӕгъгӕ, ӕзданӕй уоми Тифлиси бакӕсун кӕндзӕн, уоми берӕ ахургӕндтӕ ес маданӕй чысфинст ес, уой равзардзӕн. Ма киунуги хӕццӕ рандӕй, ма ӕхуӕдӕг дӕр фесавдӕй, киунугӕ дӕр фесавдӕй. Николайы фӕлгонц ирон адӕмы хъӕздыгдӕр ӕвӕрӕн Нарты кадджыты дӕр ис. Уым дӕр бардуаг у. Йӕ бынат Уазайы цъуппыл, хонынц ӕй бӕрзонд Ныккола. Уӕдӕ цымыдисаг куыд нӕу, зӕгъӕм, Карелийы цӕрӕг ирон адӕм дӕр зӕрдӕвӕрӕны мӕйы кодтой, Николози куывд кӕй хонынц, уый. Цы фӕткмӕ гӕсгӕ йӕ арӕзтой, уый нӕ зонӕм, фӕлӕ лезгойрӕгтӕ сӕ хъӕуы зӕды куывд абон дӕр сӕ фыдӕлты ӕгъдауы амындмӕ гӕсгӕ кӕнынц. 100 азы размӕ куыд уыд, афтӕ ныр дӕр райсомӕй раджы фысыммӕ бацӕуы авд лӕджы. Алкӕмӕн дӕр йӕ къухы тӕнӕг авд чъирийы. Ныр сӕ хуымӕтӕг тӕбӕгътыл сӕвӕрынц, фӕлӕ сӕ раздӕр ӕнӕмӕнгӕй хастой ӕртӕкъахыг фынгыл. Къиребӕл ба фӕууидӕ худтонцӕ бодӕ. Бодӕ ба цӕмӕй кодтонцӕ, минкъий тумбул къирийей хузӕн искӕниуонцӕ, уобӕл ба феу Фиубӕл ба ӕвзало зинг ниввӕриуонцӕ. Ечи къеретӕбӕл бодӕ не сивӕриуонцӕ, ма соцгӕ цудӕй. Ӕфцӕгмӕ ку цудӕнцӕ, уӕд етӕ дӕр хеуотӕ бодӕ ӕвардтонцӕ. Фысым Ныкколайы бӕрӕгбонмӕ цы уӕр йӕ далыс снывонд кӕны, уый рахӕссы. Рагацау цӕттӕгонд ӕхсырӕй фысӕн йӕ тӕрныхыл ӕркалынц, стӕй йӕ цӕххӕй айзӕрынц, йӕ хъуын ын ацарауынц. Фыдӕлтӕй ахӕм ныхас баззад, зӕгъгӕ, раздӕр-иу ахӕм нывондаджы дзуармӕ куы схастой ӕмӕ-иу ӕй уым куы ауагътой, уӕд-иу йӕхӕдӕг ӕфцӕджы бӕрӕг дурмӕ бацыд. Ӕвӕджи уоми дӕр ести нисанеуӕг ес, туххӕн ӕма раги дзамани нивондӕн ке иснисан кӕниуонцӕ, уой анзи размӕ исбӕрӕг кӕниуонцӕ, ма ку ниббӕлдат кӕниуонцӕ мӕнӕ хая нивондӕн ӕй хӕссан, зӕгъгӕ. Хеуӕттӕ анзӕн дӕргъчи хецӕн зилдимӕ кодтонцӕ. Ӕвзӕрст лӕгтӕ, ӕгъдау цы фӕтк домдта, уыдон сӕххӕст кодтой, скуывтой ӕмӕ заргӕ араст сты сӕ зӕд, сӕ бардуаг Никколайы дзуармӕ. Алкӕуыл дӕр сӕ бӕрнон хӕс ӕвӕрд ис бегара, чи чъиритӕ, чи бӕгӕны, чи аг, чи та далысы йе ккойы хӕссы. Рӕувад фӕндаггонтӕ гуырӕй-гуырмӕ размӕ хъӕдӕмбӕрзт хохы сӕрмӕ тындзынц. Сӕ къахнадыл ӕнцон цӕуӕн нӕу, ӕвзӕндаг у, кӕм сындӕгдӕр, кӕм та арӕхстгайдӕр уайын хъӕуы. Ныкколайы кувӕндӕттӕ ӕртӕ сты. Фыццагмӕ куы схӕццӕ вӕййынц, уӕд дзы ӕнӕмӕнг скувынц, ӕмӕ дарддӕр ӕфцӕгмӕ сӕ ных саразынц. Фӕндагыл куывддзаутӕй дыууӕйӕ фӕхицӕн вӕййынц ӕрыгон нӕзы бӕлас ралыг кӕнынмӕ. Хӕрдмӕ куы схизынц, уӕд дзы афӕдз раздӕр цы бӕлас ныууагътой, ууыл бандзарынц, йӕ бӕсты йын ног сӕвӕрынц, уымӕй размӕ йыл ӕхсыр ӕркалгӕйӕ, афтӕмӕй. Нисанеуӕггӕ берӕ гъуддӕгти бӕрӕг кӕнуй. Мӕнӕ нӕуӕг анзи дӕр ечи нӕзи бӕласӕ чи нисан кӕнуй, ечи нисанеуӕг ес Николайӕн дӕр. Уӕдта берӕ адӕнтӕмӕ нӕуӕг анзи Дед Мороз кенӕ Метин Дада ке фӕххонунцӕ, етӕ берӕ адӕнтӕмӕ бахуннуй Николай. Ӕвӕдзи, ечи нисанеуӕгдӕр си ӕвӕрд ӕрцудӕй. Уӕдта ечи бӕласӕ нисан кодта анзи ӕндӕргъчи, мӕнӕ ечи анзи фарнӕ. Е нивондгонд ке ӕрцудӕй ӕма син ечи фарнӕй хайгин куд уонцӕ. Ӕвзӕрст лӕгтӕ кусарт акӕнынц ӕмӕ йӕ фыцынмӕ лӕгӕтдзуармӕ рахӕссынц. Реугудорӕй ралух кӕниуонцӕ, ӕма ечи фидкай е ба лухгонд фӕууидӕ гъунти хӕццӕ, ӕцари хӕццӕ, гъунти хӕццӕ. Уотемӕй исарайуонцӕ. Уой фиццаг гъӕуама сӕ хустайдӕ фусун. Кувинаг чъиритыл фиуы къӕртт ӕмӕ зынг хуымӕтӕджы не вӕрдтой. Стыр нысан ын уыд. Ирон ӕмбарынадмӕ гӕсгӕ ӕртӕ дунеимӕ баст уыдысты. Сӕ куывд дӕр, сӕ алчи дӕр, сӕ алы гъуддаг дӕр ӕртӕ дуйней хӕццӕ баст адтӕй. Е мӕнӕ къинсӕй конд ка фӕууй, е хуарӕй кондӕй. Хуар ба ӕ нисан кӕнуй дӕллаг дуйней зӕнхи бунӕй цӕуй ӕма дӕллаг дуйней нисан кӕнуй. Фиу ба нисан кӕнуй зӕнхи фарнӕ, гъома фарнӕ зӕгъгӕ астӕуккаг дуйней. Зинг е ба уӕллаг дуйней нисан кӕнуй. Ӕма ӕртӕ дуйнейи сеуунцӕ къеребӕл. Дӕ фарн нӕ уӕд, фыдбылызӕй нӕ бахиз, скувынц дзуары лӕгтӕ, Ныкколайыл бафӕдзӕхсынц хъӕуӕй рацӕуӕг адӕмы, ӕппӕт Иры дзыллӕйы. Хорыл дӕр табу фӕкӕнынц, бӕркадджын тыллӕг, фосарӕх цы фӕкурынц. Лӕгтӕ рандӕйуонцӕ уӕрикки хӕццӕ хонхмӕ, удта ами ба ечи рӕстӕги силгоймӕгтӕ кодтонцӕ устур губорӕ. Ӕнӕ губорӕй ачу куывд нӕ федауы. Ӕнӕ уымӕй куывд куывд нӕу. Хечу куывд кӕнун куы райдӕдтонцӕ, уӕд губорӕ дӕр хеуат райдӕдтонцӕ кӕнун. Губорӕ егъау вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, куырды гуыдыны йас. Дзаджджын гуыл кӕнынмӕ цы фсинты равзарынц, уыдон бӕрӕгбоны агъоммӕ ком бадарынц, сӕхи ссыгъдӕг кӕнынц. Хыссӕмӕ бавналынц удӕнцоимӕ, хорз хъуыдытимӕ. Гуылимӕ ма сфыцынц ӕртӕ ӕртӕдзыхоны дӕр ӕмӕ йын сӕ йӕ сӕрыл ӕрӕвӕрынц. Фӕккӕнӕн ӕртемӕй. Цуппӕрӕймаг адӕймагӕн имӕ бакӕсӕн не нгъезуй, уой туххӕн ӕма цуппӕрӕймаг адӕймаг ку бакӕсуй, уӕд фехӕлуй. А хабар уотӕ ӕй. Ковунмӕ ка рандӕуй косӕрттаги хӕццӕ изӕди бунатмӕ, уони ӕрцудмӕ гъӕуама цӕттӕ уа. Ма скӕнӕн устур губорӕ, удта ин искӕнӕн ӕртӕ цӕфсати хуннунцӕ, ӕртӕ уӕлвечки ма ӕртӕ хъӕбуни. Феу майбӕл ӕвзалу, дзолбӕл ма гъуама зингсеуа, мадта хъуӕцӕгӕнгӕ рацӕуа, майбӕл ниввӕрӕ. Е ӕй ӕ символ. Цалынмӕ сылгоймӕгтӕ гуыборы фӕфыцынц, дзуары лӕгтӕ та кусӕртты дзидза, уӕдмӕ кувӕндонмӕ ӕрбацӕуӕг адӕм хъӕлдзӕгӕй, рухс зӕрдӕтимӕ кӕрӕдзийӕн арфӕтӕ фӕкӕнынц. Кӕстӕртӕ бӕрӕгбойнӕгтӕ фынгтыл ӕвӕрынц, рахӕссынц ӕхсидгӕ бӕгӕны. Куывддзаутӕ фӕккойуонцӕ, уӕдта уордӕги фӕстӕмӕ рацӕуиуонцӕ заргӕ. Уӕдта дорбӕл ниууаджидӕ ӕртӕ къерейи. Бодӕ содзӕни хӕццӕ, бодӕ дӕр сӕ уӕле, уотемӕй ниууаджиуонцӕ уома Никколайӕн, зӕгъгӕ, ма рандӕуиуонцӕ, фӕстӕмӕ ӕрцӕуиуонцӕ. Ӕрбайхъуыст зарын, ӕрвыст лӕгтӕ, ӕхсӕны минӕвӕрттӕ ӕрбаздӕхтысты кувӕг адӕммӕ. Гомварс тыргъмӕ фысымты хӕдзарӕй рахастой гуыборы. Цины ӕнкъарӕнтӕй зӕрдӕтӕ дзаг кӕнын райдайынц. Ӕртӕ кувӕггаги цӕрикалауй. Етӕ ба сумахӕн дӕр хуӕрзагъазгӕнӕ куд унцӕ, хуӕрзӕхусгӕнӕ куд унцӕ, хуламухцар раттӕд. Мах ба сӕрӕй ракувтан, дзӕбӕх ӕгъдау равардтан. Ема ечи ӕгъдауӕй дӕр, мӕн хачи ӕгъдауӕй дӕр не гасемӕн хуӕрзагъазгӕнӕ куд хуламухцар. Хъӕугӕрон кувӕн бынатмӕ цы дзыллӕтӕ ӕрӕмбырд сты, уыдон цымыдисӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Никколайы дзуарӕй ӕрыздӕхгӕ нӕлгоймӕгтӕм, цӕмӕй кӕронмӕ ӕмбӕлгӕ ӕгъдау ахӕццӕ кӕной. Хӕлттӕ сӕппарынц, иннӕ ацафон бӕрӕгбонӕн фысым чи уыдзӕн, уый сбӕрӕг кӕнынӕн. Лезгойрӕгтӕ сӕ хъӕуы бардуаг, сӕ зӕд Никколайыл тынг ӕнувыд сты. Стыр кад ын кӕнынц. Ахӕм бинонтӕ дӕр ис, ӕмӕ йын афӕдзы дӕргъы алы къуырисӕры дӕр йӕ номыл ӕртӕ кӕрдзыны чи фӕкӕны. Мӕ хуӕри хӕццӕ, Алети хӕццӕ бадзубанди кодтан, кӕнджинан, е дӕр ӕ хӕдзари ӕртӕ къерей, ӕз дӕр мӕ хӕдзари ӕртӕ къерей. Ма ковджинан, еурдигӕй ка рацудӕй, хечрауӕй ка рацудӕй лезгорӕй, нӕ хеуонӕ, еугур дӕр дзӕбӕх ӕнӕнез, ӕнӕфидбилиз, ӕнӕмаст куд уонцӕ, хеуотӕ. Бӕрӕгбоны гуыбор та фысым алыгтӕ кӕны ӕмӕ йӕ ӕрбацӕуӕг адӕмыл байуарынц. Алчидӕр сӕ хъуамӕ фыдӕлты къонайы хъарм ӕмӕ фарнӕй иу хай йемӕ ахӕсса. Нарты кадджыты Ацӕмӕз йӕ зарӕджы Уастырджийы гутондар хоны, Ныкколайы та сӕрылхӕцӕг. Абон дӕр ӕй кувӕг адӕм сӕ фыд хонынц, сӕ лымӕн, Хуыцауы раз ӕрлӕууӕг ӕмӕ Хуыцауӕй хорз хабӕрттӕ хӕссӕг бардуаг, ӕфхӕрд адӕймаджы сӕрылхӕцӕг. Тыхст рӕстӕг, зӕгъынц, адӕймагмӕ фӕзыны зӕронд лӕджы хуызы, рӕстдзинады минӕварӕй. Чи йӕм табу кӕны, уыдонӕн ахъаз кӕны талынг ӕмӕ хъызт рӕстӕг. Ныкколайӕн йӕ чъирийаг хуссары мӕнӕуӕй конд у, йӕ бӕгӕны та цӕгатаг хорӕй. Бетанхӕссӕг зӕгъгӕ, ковдзӕнцӕ хестӕрӕй, кӕстӕрӕй. Гъе уотӕ байзадӕй Хачы куывд. Лезгори гъӕуи, мах гъӕуи. Уӕдӕ йыл чи ӕууӕнды ӕмӕ йын чи табу кӕны, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр Никкола ӕххуыс кӕнӕд, уӕларвон тых ӕм ис, ӕмӕ зӕххыл йӕ бӕрны чи ис, уыдонӕн ахъаз кӕнӕд. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ сӕ бардуагмӕ дзагармӕй, сӕхи къухфӕллойӕ ӕртыгай чъиритӕй кувын сӕ бон уӕд. Туг тыхджын у, фӕзӕгъынц. Лезгоры мыггӕгты фарны хъомыс та иумӕйаг ӕгъдӕутты тыхджынӕй тыхджындӕр кӕнӕд.